bateau EF, c'est assez particulier, c'est une soirée un peu spéciale. Et pour ceux qui disent que EF c'est que des cours et pas d'ambiance, je veux dire que là t'es à Miami mon pote, regarde. Voilà, ça c'est la vue qui est plutôt correcte. Et ça c'est l'ambiance qui est plutôt intéressante.